Келиңиз. Көк көйнөк кийсең көңүлүм сага бөлүнөт. Көркөмүң мага күн нуру болуп төгүлөт. Көңүлүм чыннап бурулуп калды көлдү кыз. Көксөгөн муңум жүрөктө сырым муңумуз. Ак көйнөк кийсең акылым сага бөлүнөт. Ажарың мага ай нуру болуп төгүлөт. Ашыкмын сизге, ашыкмын чынлап көлдү кыз. Атайын сизге арнаган ырым муңумуз. Aşıkmın sizge, aşıkmın çınlap gördü kız. Atayım sizge arnağan ırmağımız. Atayım sizge arnağan ırmağımız. Gördü kız, ey gördü kız. Ай, баракелди. Мыкты. Сонун чармалды.